Jakgo mano doctor de bwrwi de ungdok gise khawa ma haken Jakgo man purup tongo man doctor di certificate de mani mas hake ngo aba herok song unguta nim king to ka tola khai yang saka ke sengari phaijak betik ke bak thon betik besa beti mana ne abo Hai Norok Norok Joto lamsugu Sapung Entertainment YouTube channel Shini o Tiriparawo Kajak selabai kajak beri khalema khaito expert dead pai thangka tabo khai o montro sontro no tuise taisa trending soliwi tong sabuka o dadum bura ko honi montro khaito buni montro ni sai bini montro onek difference lai thangnai koekdin chalo je Shini Tiriparani thogirai matai mannai rokno ang rules khlaikya Norok jodi a video no nungya khongke o video ni description sono link rijak Norok engdi thangai naimano hingke kokno bisi gobang salaya kare tineni video no suru khalaisina abo te krimano pore complete paike 100% Bwrwi Wgwi Thang female already Norok to wan chugui tongbai khana o Chinta mala selani beti khai Bwrwi Wgwi Thang sa hnai Norok Norok to joto no saiman dai khana ble Chinta mala Bwrwi Wngna bagwi bini a engine no sense khaimani rang busuk thangka sadron to bike servicing khaimase rang busuk thang tai borok munchu no se full servicing khaina hengke ba o rang ba thangsi na no ble bai Chinta mala no ang sanam sungu nung Bwrwi Wngna bagwi asuk rang khibima sai o dadu bura ko hoi montro krengni oro thangkai belai khaino sakhamu tamoni hingkai bo silai guli nang phano thiyazan montro simano hingkai selani Bwrwi snam rani tamongge maya tongna hino bai Chinta mala ta kaisa kok sai khnarika sunghai borok no khai selarok hamjago huni sawi rang onek thoki sau hnai bo madar chu selarok khai bai Chinta mala songhai borok no hamjago huni sawi rang asuk thoki sa hino o selarok bono ateke thoki wi rang samani kuno dino thei kaham theiglak ble o dadu bai no a selarok ja Bwrwi Wgwi Kha phayakai butharjagano o dadu ni montro asakai krak abo saipano se sailap krei Jakgo mano doctor de bwrwi de ungdok gise khawa ma haken Jakgo man Ihi Bwrwi Wgwi Thang pano bo bai kaijangale angkai kisa risk nongjago yang tolasi Bwrwi phano yang sakale body kora kora sala haino ble olo khe nogo kisa walai kaijarok wngkha hangke no bo bai ulta tangjangani phikung phakang phatiri woi Norok angle jibono phano gosin harmaya ang nung banyo thiyasa tongnani hnai bai Chinta mala bo selani Bwrwi pdikhe wngnane hnai Chinta khaimang tabo khai Bwrwi Wgwi Thang jaka mane ulo bwsabotui bo mani mano an thani to purup tongo olo khe puru phunugui Jakgo thang paimani pore da bwsa bwtui maya wngwi da gulmal nanglaino hino bai Chinta mala hangkai abo kaki Chinta mala bina chondro kola no nim ki samna bagwi agortala sorman thogyabo direct Delhi ma thangpuk Delhi thanga je nim ki sam tumna nabno nim ki sam widro proper ekdom hangkai 6 লাখ টাকা খরচ খাপো নিমকে সানা থাং দিনে তাই 3 মাস পরে প্রপার নিমকি আবং পরে খাই বালে বালে রহমার পুকু ক্রেং নেবো আগো নিমকি হাম্পা ন মখাং তক নাই থং নামলে আবাই নিমকি বিকি নিমকি তো কা তলা খাই yang saka ke sengari phaijak betik ke bak thon betik besa beti mana ne abo ये बड़ी अच्छी बात कही आप o darani kokno khnawi ang asike bohok bahag rak sawi ma munikha Norok bo o darani kokno khnawi siur muni laikhna na sondro kolani se tabu khai nemki sai thangu hongke ba ate kokrokno khnawi munina bo kokno yang bo bini a nemki no agol tola sohoro se mayapu direct Delhi o se mathangpu Delhi o agi ni model ni mani rokno ba tei boro Tripura o manchina ba ako Delhi tai Dubai rokno ma thangsinata with holy cheli ho daju tumre knowledge ma Norok Norok ni mokol bo jaga bisi focus khlai ang kaham kanyo saimano o Bwrwi bui bai focus khlai jangmang tai sakai bo rotom simang lakhang tamokong no saitong Norok kaham kai buji khna bile Norok no example sai khna re wan jodi kaisari no mang use khayei ari no rino sumui tongka hingke o ri siur dobos thangai sitrai thanai hayada तो खोजी गांव शहर डिग्री कॉलेज में हाँ कोई नहीं मिली गांव शहर डिग्री कॉलेज में ai kat kanile degree college ni mungno tei reels video khaine musungjakteru mane khai degree college porinai Bwrwi hinjangna musungjaktana nai nanya bai ko bini a ai kat to selani photo se selani photo Norok to ano salak phano sau hinana ari nai nanya bai ko bini a reels video wo buitamo hne comment khai nini o id card ni photo wole selani photo haisi o je comment khanyai takuk
bo onek kubui kok saka haisi bo o ID card na hanani bagui bini tolok no bwsuk koi koi ma sankana sajaman hingke sung tabuk te kaisa comment naile bunaidu nini logi Tripura University ni ID card no botnam ta khaidi manai poriya mote tongdi busikha manai o ta khukbo onek comment nangma khake haisi botnam to bo already khaisi paikha bo je jagaya pri sewo a jaga khai siur botnam wngna chance tongo haisi nung asukji o college ni ID card no kanei a music no reels video khaina musungka hingke bwrwi rok ni ID card no phano nahari barari wi khaimaya da hino bahai kai abo free man sengala slarong ni ID card no kanei khai tongkhaba o college no tabuk matani tei kathar tlangai suton khaya sa tai ingle bele bwsai thiu hwnei Instagram bo story rijak nukmani 1 month se kaya ko 1 month haino hai tabung ni model new version no sipai khisapuka tamo musuru malma hai haino da line batrang khai basalai tonglai hino nini o mokol khai bengosa khel ha bo tabuk wan chukui tonghana is mo reels video khanya kai phapat khabu khaibaya hwnei hi kwnei tonglai mani kbaklai mani video no le ta ngile social media wo upload ma khaiba tamo norok ang usuk jona bai tongman kha hwnei de lukorong no hisabri norok tongmani hisab no cap ko light bai hisab khanyang ke cap ko light dut phati ma thangan sademan social media wo nang nungya video upload khelaiei oloke buibe rules khaijaka hingke aske borok joli jaklayo bo khai sia ba buni yongla klaijak ni kwani tuinung tongphake ta iko tai abar bakhasi romjakhu mane khai anga sakai bono bakhabai buski bai khai hamjagu hinma koktana Engkha tai rules khalia borok no rules khaka hangkai ang famous engkha hanisi hamjaklayu Norok tinin bagai video asuk no Norok o video no jesuk mansak like share comment khelaji henke te kaisa kok Norok ni bagai ang regular video tubi maya ngui tongkha ang sesta khai tongo Norok ni bagai regular video tubuna hnei henke thangka du Norok